Video kali ini dikemas spek lagi, uji coba mesin pengemas mini otomatis untuk berbagai macam produk. Mesin pengemas ini cocok untuk mengemas produk makanan maupun produk minuman. Ukuran berat dan kemasan dapat di-custom sesuai kebutuhan Anda. Mesin kemas sachet mini sangat cocok digunakan untuk UMKM yang ingin meningkatkan produknya dalam bentuk kemasan saset. Oh ya, ini bukan mesin impor, tapi mesin pengemas buatan produsen asli Indonesia. Soal servis dan spare part jangan khawatir, semua tersedia aman di dalam negeri. Yuk konsultasikan kebutuhan mesin pengemas Anda sekarang juga.